Embaixadór Koreia do Sul ba Timor-Leste, Chang Ha-yong, hamutuk ho Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, no Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, komemora loron akontesimentu militár koreanu na'in-lima ne'ebé mate iha mota Noeleka iha loron 6 fulan Marsu tinan 2003, bainhira hala'o misaun pás Organizasaun Nasaun Unida, ONU nian iha Timor-Leste. Komemorasaun ne'e ho sunu lidi no kari ai-funan iha monumentu Jardín Koreanu Oebau iha sub-rejiaun Pante Makasar, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, RAEOA. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, afirma, nu'udar timoroan rekoñese tenke fó omenajen saudozu sira-nia sakrifísiu iha tempu difisil liubá. Servisu pás nian, apoiu Timor-Leste ninia independénsia, sira hetan dezastre. Hanesan governu, ita tenke rekoñese ida-ne'e, kooperasaun di'ak ho Koreia. Dala barak, ita fó omenajen ba ema seluk, mas dala ruma ita haluha tiha kolega koreanu sira. Bele fó omenajen ba sira, sira-nia kontribuisaun ba ita-nia independénsia. Ne'e importante tebes. Ita hanesan timoroan, ita tenke agradese, orgullu, i ita fó omenajen ba sira, tanba sira pertense ba Timor wainhira sira halo sira-nia misaun iha ita-nia rain. Kuandu ita seidauk iha soldadu da paz ba iha nasaun seluk, mas karik aban-bainrua presiza, talvés mós ba iha ema nia rain ita bele hetan susar, dezastre hanesan sira. Embaixadór Koreia ba Timor-Leste, Chang Ha-yong, reprezenta governu Koreia do Sul, hato'o sentimentu solidariedade ba sira-nia família, tanba sira-nia misaun úniku tebes hodi proteje pás ba povu Timor-Leste. 우리 한국의 상록수 부대원 다섯 명이 동티모르 오에쿠시 지역 에카트 강에서 Ami-nia soldadu sira-ne'e mai iha Timor ho objetivu úniku atu proteje pás iha rai ida-ne'e. Liuliu iha rejiaun Oekusi, sira-nia atividade manutensaun pás nian konsege harii relasaun no konfiansa ne'ebé kle'an ba komunidade lokál. Esforsu sira mak sira nu'udar hahú kooperasaun ne'ebé hametin iha área oioin to'o ohin loron. Ita hanoin nafatin katak sira-nia sakrifísiu ne'ebé boot tebes ne'e sei sai hanesan ponte ida ne'ebé liga povu Koreia ho povu Timor-Leste. Ohin ita hamutuk iha fatin ida-ne'e atu fó ona ba sira, promete katak ita sei nunka haluha sira-nia sakrifísiu iha fatin ida-ne'e. Ha'u mós hakarak hato'o sentimentu solidariedade ba no koindolénsia ne'ebé kle'an ba família sira iha Koreia. Ba atu hato'o ho razaun sira-ne'e ba sira-nia klamar no deskansa dame ita no hela iha glória pás ne'ebé rohan-laek. 오늘 참석해 주신 모든 분들, 그리고 특별히 오늘 참석해 주신 장관님께 마지막으로 다시 한번 Prezidente Autoridade RAEOA, Régio da Cruz Salu, nu'udar Oekusi-oan, agradese ba governu Koreia do Sul no Timor-Leste tanba fó importánsia nafatin ba omenajen ba saudozu sira-nia sakrifísiu. Ami hakru'uk ba mártires sira ne'ebé ke fó an sira-nia vida ba ita-nia rai hodi sai ukun rasik an. Importánsia de kooperasaun ita ho ita-nia belun, liuliu iha ne'e koreanu, ne'ebé ke fó importánsia nafatin ba omenajen ba forsa koreanu sira ne'ebé ke faz parte terus sakrifísiu hodi nune'e ita bele harii ita-nia rai, ita-nia estadu. Entretantu, militár koreanu na'in-lima ne'ebé mate iha mota Noeleka mak hanesan Letnan Koronel Byun Min, Letnan Koronel Shin Kyu Park, Sarjentu Song Hong Baek, Sarjentu Seon Chong Kim no Sarjentu Hai Chou.